ákvarðanir. Þarna býða þær. Stórar og smáar. Í löngum röðum. Sumar eru svo auðveldar að þær taka sér næstu því sjálfar, meðan aðrar virðast svo erfiðar að þeir langa mest til að fresta þeim. Sumar breyta heiminum, samfélaginu og framtíð okkar allra. Sumar eru ánægjulegar. Sumar ræna því svefni. Og sumar hefðirðu kannski aldrei átt að taka. Það eru flóknar ákvarðanir, erfiðar ákvarðanir. Þessar sjaldgæfu þegar þú þarft ekki einu svona hugsaði Og stundum eins og hlutirnir séu fyrirfram ákveðinir. Og sumt ákveður þú ekki nema ráðfæra þig við sérfræðinga. Við tókum ákvörðum að veita bestu bankaþjónustu á Íslandi svo þú eigir auðveldara með að taka þínar. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki.